GTI. A la sortida del peatge, los pneumatics de la Golf limpèron un pauc a l'acceleracion sul quitran banhat. L'agulha del comptador montèt, davalèt, tornèt montar del temps que la veitura encapava la corba que mena a l'autorota. Montèt encara e puèi la cinquena. Tampa-me aquela vitra, faguèt la votz d'Aquim sus la banqueta de darrièr, que nos cal gelar, que nos anam gelar los colhons. Vos gelar? Rechonèt Melud, en laissar retombar sa man sus las cuèissas de Betty, assetada a costat d'el, acoconada, cambas a mitat replegadas sul sèti, dins sa raubeta corteta qu'èra remontada fins a la anca gaireben. Cargats coma sètz, amb çò que vos chapatz aquí darrièr, despuèi una ora que sèm partits. Se te creses que vos ai pas vists? Es un libre de Florian Vernet, un autor de Besièrs, que parla de, son d'istòrias que se passan a l'ora d'ara, son pas d'istòrias del passat, son d'istòrias de la vida correnta, de las banlègas d'ara. L'istòria GTI, qu'es una istòria que se passa sus l'autopista, son de quatre joves que son sus l'autopista, que son dins la veitura, que dintran d'una serada e que van lèu e que son pas forçadament dins lo concentrat, lo que mena la veitura concentrat sus la rota, sus l'autopista. Va cap a Ate per anar a la mar, mas arriba pas a la mar. Donc, a un moment donat, i a pas pus de lum. Sortís de la veitura e compren pas que vei encara lo lum de la veitura e que, en fach, i vei pas. E a la fin de l'istòria, ausissèm lo 107.7 que ditz que i a ben aver un accident grèu e que quatre joves son mòrts dins la veitura. En fach, l'istòria contunha, es contada encara, l'istòria contunha, mas en fach son mòrts, e contunhan de parlar entre eles. E donc, es lo decalatge entre la realitat e la non-realitat. Es un pauc umoristic tanben lo biais de virar la causa, mas en fach qu'es quicòm qu'es grèu, que. Aquel libre, l'aconselhi fòrça, soi formatritz e l'aconselhi fòrça a las personas que començan d'aprene la lenga, perque lo biais d'escriure de Florian, lo biais de virar las frasas es vertadièr, es pas de francés revirat a l'occitan, es d'occitan. Es tot. E pòdi pas dire mai, es aquò. E donc, aquí i a d'expressions, i a de viradís de frasas, lo biais de dire las frasas que son, que lo monde que legisson aquò, que començan d'aprene la lenga, pòdon engolir la lenga dirèctament ambe las bon biais de virar las frasas. Es un bon biais de descobrir la lenga, es un bon biais tanben d'aprene de causas, pòt èsser una leiçon de morala sens l'èsser. Mai pòt èsser benlèu una bona causa, de far legir benlèu aquò a mon filh, qu'a 18 ans, que benlèu aurà l'abitud lèu de legir GTI, pensi que pòt marcar lo monde.